Ya guys, Day My Life 3 akan nyoba kucing PC Bumi Family guys. Woli berulah lagi guys. Jadi hari ini bapaknya lagi mau masang lampu guys, buat 17 Agustusan biar meriah gitu deh Catroom ya katanya. Si bapak makin hari makin muda aja guys. Dia tuh suka main tos-tosan gini sama babunya. Tuh gemes banget kan. Ini tiba-tiba Ibu Engki dilangkain dong sama si Willy Durjana, bener-bener. Jadi hari ini kita mau mandiin si Winky Kiki, karena dia udah semingguan gak mandi jadi gimbal gitu bulunya. Kalau mandiin si Winky tuh enak banget guys. Dia tuh gak pernah berontak gitu, gemes banget jadinya kan. Kok mandiin dia tuh diandukin aja kayak anak kecil tuh, gemes banget kan. Apalagi kok dikeringin tuh dia duduk aja begini guys. Bobo tuh sering banget kayak gini guys, lagi pergi kemana tapi kucing-kucing tuh masih pada ngikut guys. Tuh bulunya nempel di baju babu. Tapi untungnya babu punya pocket roller dari Olive Care.